Oke, berjumpa kembali bersama saya Hans Project ID. Di video kali ini saya ingin membagikan dua tutorial untuk mengecek atau melihat spesifikasi komputer atau PC kalian. Ada dua cara. Yang pertama, kita klik Ctrl Window plus huruf R, tombol R, Ctrl Window plus R, dia akan muncul perintah run, ketikan DX diag, lalu klik OK. Akan muncul beberapa spesifikasi komputer atau laptop kalian atau laptop teman-teman khususnya. Di sana terdapat display VGA yang kita pakai, lalu ada sound 1, sound 2, sound 3, sistem komputer atau laptop, Windowsnya yang kita pakai Windows 10 Pro. Nah, di sini adalah keseluruhan spesifikasi komputer atau laptop teman-teman. Kita balik lagi ke display, yaitu bagian VGA yang digunakan dan beberapa jumlah memori yang digunakan. Di sini komputer saya menggunakan Nvidia GeForce GT 640. Memang agak lawas karena ya menurut saya untuk kebutuhan masih cukup, kebutuhan edit yang gak terlalu berat. Oke. Nah, itu tadi cara pertama. Dan untuk cara yang kedua, kita harus mendownload CPU Z. Ketikkan CPU Z pada pencarian Google, lalu klik yang paling atas, kita pilih yang paling atas. Nah, di sini muncul tampilan website CPU Z-nya. Kita lihat. Di sini ada beberapa pilihan untuk mendownload. Kita pilih yang classic version, setup English. Lalu klik download now. Oke, start program. Download sudah selesai, kita lihat. Kita cek. Kita buka download manajernya. Kita cek, oh ini dia CPU Z. Kita open folder, run as administrator. Next, kita install seperti biasa software. Next, install, klik finish. Muncul notepad, ini di close saja. Kita minimize, lalu kita buka aplikasinya. Kita tunggu prosesnya. CPU Z akan membaca spesifikasi komputer kalian. Untuk komputer teman-teman, memang prosesnya cukup agak lama ya. Kita tunggu saja. Oh, ini dia sudah muncul.
Di CPU Z ini terdapat informasi dari CPU, mainboard atau motherboard, memori, speed, grafik, bench, about tentang. Di sini yang saya gunakan adalah Intel Core i5 2400 dengan mainboard Foxconn. Core i5 dan RAM yang saya gunakan DDR3 16GB. Saya memakai 2 slot, 1 slot dan 2 slot. Di sini kita bisa mengetahui berapa slot yang ada di mainboard atau motherboard kita. Dan ini grafik adalah sama seperti yang tadi di DXDiag, yaitu VGA ya. Oke, CPU Z. Ya, begitulah cara untuk mengetahui spesifikasi komputer atau laptop secara detail. Ada 2 cara. Yang pertama itu kita melalui perintah run, dan yang kedua kita mendownload aplikasi atau software CPU Z. Demikian dari saya, sampai ketemu di tutorial berikutnya. Saya ucapkan terima kasih karena sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Sampai ketemu lagi.